Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó number one Miyu Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó, alhamdulillah. Yián tukkán Bormá zubanot Naranjara Media hoóde, Naranjara Media hóbor. Tarík óilde Eprilor 19 tarík, 2026, aijja tarík eriya. Ecóttu lekédde zalem militari hókumote Miyau Kiyauto Unajung ar hé atrafor maze zalem militari hókumote asé háwai hámela goijjé buli zana giyé. Mani plane loiyóre, fighter plane loiyóre bombari goijjé buli zana giyé. En hoóde. Hoçé hoçé Miyau Kiyauto ar asé Punajung hoóde e elaka hín otá de ere atrafor maze. Buijjó né? Ecóttu aró lekédde aijja beinna 10 badiyóre 3 minit óilde tunor maze Miyau Kiyauto hoóde, Miyau adde Kiyauto, mani endilla hokkán zagar maze de asé, duwa bom maijjé. Baade zaiyóre, beinna 10 bazi 10 minit óilde tunor maze de asé, Punajung maze zaiyóre maijjé. Ar Punajung atrafor maze bekkúne kula hale háñtto bom maijjé en hoór. Háñtto bom maijjé en hoór, buijjó né? Te aró ecóttu lekédde Miyau adde Kiyau Sepiyan hoóde, hínor, mani atrafor maze. Ere yó bombari ókkol goijjé en hoóde, ere bombari goijjé buli zana giyé en hoóde, buijjó né? Te kula hale hóbor óilde, militari hókumote yar age zendilla hoilam, añí goto hailla yó onorare hóboror maze hoilam de asé. Militari hókumote endilla bábe Arkanor maze de asé, operation salar. Kiyauto óite, Miyau óite, endilla Punajung óite, Mau óite, endilla Aikka óite, Maunda foijjonto. Ítara de asé operation sala cúru goijjé militari hókumote, en bábe bombari gorér, héçe ki fara buli no sar, mani thóuror kiyang no sar, iskul no sar, e bombari gorér de Mog bagir uore, buijjó né? Mog bagi ókkolor gáñthi goto hailla hóbor mi dóitte sóu gola félaiye militari hókumote. Te ere aró hóbor yián maze hoóilde, mani muchakin, an gorí Budurong ot maribó. Te ei militari hókumote zendilla hoóil, yar age hoóde héndilla operation saladde Arkanor maze, en beci beci bombari ókkol gorér Mog bagir uore, buzón né? Te ei ya cúru goijjé de eriya, ya de asé, hoóde ere Maunda ot maribó, Budurong ot maribó, buzón né? Te ibá, dóra ibár maze militari hókumote asé, Mog bagire sáf gorí Arkanot nela félaibo. Ei militari hókumote yar age elan goijjé, Miyo Lange nize baze, onora fúinno, añí yar age torjoma gorí dilam de asé. Tuáñra hátiyar dóijje de, accá madamma ókkol. Hátiyar dóijje de, accá madamma ókkol. Hátiyar dóriyóre siyasi mosola inore hál gorí no faribá honodin. Tuáñra aiyó, siyasi mosola inore siyasotor parar maze zaiyóre hál gora foribó. Tuáñra aiyó. Ar hátiyar dóriyóre honodinó tuáñra mosola iyan hál gorí no faribá. En hoiyé, buijjó né, en hoiyé elan goijjé de asé. Toi hé babe yad asé, yad de militari hókumote operation saladde. En maramari yó Mog bagir héçe hábo uddú no táibo. Saiya uddú no rakíbo, Mog bagire maribó. Bana sirif Arkanot no. Oinno oinno elaka zeçé zeçé hátiyar ze party ókkol asé, zaga ókkol kobza gorí gorí raikké, ín bekkúnore maribó. Buzón né, aró ukká Zegaing elakar maze, Kicing elakar maze, Kicing elakar maze héçe aró beci beci maijjé, yar age maijjé, ehóno marer. Te ehón dóijje de Arkanor maze, buijjó né? Arkanore dóra ibár maze dehá zadde sáf gorí félaibo. Buzón né, kiyólla militari hókumot, Miyo Lange de asé, age kakuye uju accíl de. Kakuye uju cuk yián ar zonore di, íte ehón naingan tamada. Hé, decór íte uggúa rashtrofoti hoóde né Bangla zubanot. Decór uggúa tamada íte, decór uggúa raza. Power uán ar zonore di. Toi kule hale, decór de asé ítar bermani, muçor bútore ehón. Oinno oinno zaga maze paháçor maze diyé de kakuye uju cumuju banai diyé, ítar zebor bútore bekkún. Bekkún ítar manúic ín. Buzón né? Tar mani, óde óde Miyo Lange ibá, iya di dibe yó. Toi ehón íte naingan tamada, ziyán yar age de asé, ítattú no accíl, iye power yián ehón ítattú. Tóile eçe honikkattú kessú hoóiyore ítara manaibaró nái. Ar de asé, naingan dhagaiye de asé, eçe kessú goríbar endilla nái, kiyólla íte bekkún Sinar thalali gorédde. Buzón né, ín bekkún Sinar moswara loiyóre zendilla gorá fore, endilla gorédde. Buzón né, toi buzá zadde, Arkanore de asé an gorí Mog bagire sáf gorí mitai félaibo, en, yar age zendilla elan goijjé, e mozin yad asé, bombari gorédde. Hotá buijjó né? Ei, ji, cúkran, assalamu alaikum.